Ақпандағы өн почтада тексі Россиядағы 2016 жылының ең артық почта бастығы Марық Ешткен. Ол шыл сай апарылша. Бұлтырамды ең артық водительні база операторны талып алғаныр. Пүл тезан ең артық почта бастығы база почталион табылары көрілші. Марық почта балғаласында істен жатқан қызлерінің ұзын база тоғыстың сенін көдіріп өгінің ештірілші. Мұнда Пүл Хакасияны піс аймағының база ағыбының прай тоғыз қызы араласты. Оларны шарғыжылар үс аймақ оңдайды сынықтық бағаланыр. Марық аралышылары басты пұстарының ар, базы тоғыз орнының ар, шаяша оңдайынан шоқты бергенір. Аның теория сұрғыларын аныңдырығынар. Халған жазында тізің ең шақсы күн проекті арашыланыр. Мұнда почты бастығының тоғызы күн тозы ғайды паршатқанын шарық берірге керіп тілген. Болған аралысшы аны аймақ оңдайды темдеп салыптыр. Видео көздік бастары олар постың шоғын апарғанар. Анзы марығыны еледі қынығы едіпіскан. Оларға қабызырға келген арғыстары залға толдыра әзік ая сап қысқырысқанар. Бозының ұзын сынып көрірге баста қызында келген асықтағы почтаның бастығы. Сырған почтады шибіргішіл грубы мне біде ауылзы. Но мен анды начальникті болбам, мен бастам тоғызымны оператордың. Оператор, анын оператор входного контроля болғым, зам начальника болғым, ам начальник отделения асықстың болшым. Бұде сағынғанды, надо ол конкурстарды бұлырға, немедірға. Мен, конечно, кізі, каждый кізі переживать болшы. Бұл немелерді переживать бұл, ходить ергім. Кызы даже пусты немече, а самом деле прай отделениялардың албылзы, прайзы мені қосқыс начальниктер. Мұнда ұтқан почты бастығы Сибирдегі федеральный округта ештер, мұндағы ұқмарығды Хакасияның адын арачылер. Анды шеңізші болпарзы, тексі Россиядағы марығды пусты сенерға керек болар.